Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto znaki Bożej męki. Żółć, plwociny, trzcina, ocet. Gwoździe i żelazna włócznia, która święty bok przebiła. Płyną z rany krew i woda, aby obmyć wszechświat cały. Krzyżu wierny i szlachetny, spośród wszystkich drzew wybrany, żaden las nie zrodził drzewa piękniejszego ponad Ciebie. Słodkie belki, słodkie gwoździe, co dźwigają ciężar słodki. Schyl gałęzie, drzewo wzniosłe, ulżyj członkom tak napiętym. Niechże zmięknie pień Twój twardy, aby na nim ciało Zbawcy i najwyższej chwały Króla nie doznało udręczenia. Tylko Tyś jest godny przyjąć na ramiona okup ziemi i ukazać port bezpieczny dla tonących w wirach świata. Ciebie bowiem krew baranka uświęciła swą czerwienią. Cześć niech będzie Bogu Ojcu i Synowi Jedynemu, razem z Duchem równym obu. Chwała Bogu w Trójcy Świętej, który darzy nas i chroni swoją łaską miłosierną. Amen. W dniu mej niedoli szukam Pana, do Niego niestrudzenie wyciągam ręce. Głos mój się wznosi do Boga, gdy wołam. Głos mój wznoszę do Boga, aby mnie usłyszał. W dniu mej niedoli szukam Pana. W nocy niestrudzenie wyciągam rękę. Dusza moja jest niepocieszona. Jęczę, kiedy wspomnę Boga. Słabnie mój duch, gdy rozmyślam. Ty spędzasz sen z moich powiek. Z niepokoju mówić nie potrafię. Rozpamiętuję dni, które dawno minęły i lata poprzednie wspominam. Rozmyślam nocą w swym sercu. Rozważam, a duch mój docieka. Czy Bóg odrzuci na wieki i już nie będzie łaskawy? Czy Jego łaskawość ustała na zawsze i słowo zamilkło na pokolenia? Czy Bóg zapomniał o litości? Czy w gniewie powstrzymał swe miłosierdzie? I mówię, jakże to bolesne, że odwróciła się ode mnie prawica Najwyższego. Wspominam dzieła Pana. Oto wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach i czyny Twoje wspominam. Boże, Twoja droga jest święta. Który z Bogów dorówna wielkością naszemu Bogu? Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Ludziom objawiłeś swą potęgę. Ramieniem swoim Twój lud wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Boże, ujrzały Cię wody, ujrzały Cię wody i zadrżały. Zburzyły się ich odmęty. Chmury wylały wody, zahuczały chmury i Twoje strzały się posypały. Głos Twego grzmotu jak łoskot wozu. Pioruny świat rozjaśniły. Ziemia poruszyła się i zatrzęsła. Twoja droga wiodła przez wody, Twoja ścieżka przez wodne obszary i nie znać było Twych śladów. Wiodłeś Twój lud jak trzodę, ręką Mojżesza i Aarona. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W dniu mej niedoli szukam Pana, do Niego niestrudzenie wyciągam ręce. Jeżeli umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że razem z Chrystusem żyć będziemy. Moje serce raduje się w Panu, dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Nikt nie jest tak święty jak Ty, Panie. Poza Tobą bowiem nie ma nikogo. Prócz naszego Boga
nie ma innej ostoi. Nie powtarzajcie słów pełnych pychy. Niech mowa harda z ust waszych nie wychodzi, gdyż Pan jest Bogiem Wszechwiedzącym. I On ocenia uczynki. Łuk potężnych się łamie, a mocą przepasują się słabi. Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Pan daje śmierć i życie, wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Pan czyni ubogim lub bogatym, poniża i wywyższa. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Fundamenty ziemi należą do Pana i na nich świat On położył. On strzeże kroków swoich wiernych, grzesznicy zaś zginą w ciemnościach. Bo nie własną siłą człowiek zwycięża. Pan wniwecz opornych obraca i przeciw nim grzmi na niebiosach. Pan sądzi krańce ziemi, króla obdarza potęgą i wywyższa moc swego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeżeli umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że razem z Chrystusem żyć będziemy. Jezus Chrystus stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, uświęceniem i odkupieniem. Pan króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy, obłok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Przed Jego obliczem idzie ogień i dookoła pożera nieprzyjaciół Jego. Jego błyskawice wszechświat rozświetlają, a ziemia drży na ten widok. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem Władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech zawstydzą się wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Niech wszystkie bóstwa hołd Mu oddają. Słyszy o tym i cieszy się Syjon. Radują się miasta Judy z Twoich wyroków, o Panie. Ponad całą ziemią Tyś bowiem wywyższony i nieskończenie wyższy od wszystkich bogów. Pan tych miłuje, którzy zła nienawidzą. On strzeże dusz świętych swoich, wydziera je z rąk grzeszników. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Weselcie się w Panu, sprawiedliwi, i sławcie Jego święte imię. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, uświęceniem i odkupieniem. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się cofnąłem. Poddałem grzbiet mój bijącym i moje policzki rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Przez krew Twoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Odkupiłeś nas wszystkich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Krew Chrystusa, który przez Ducha Świętego
złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę, oczyszcza nasze sumienia z martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krew Chrystusa, który przez Ducha Świętego złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę, oczyszcza nasze sumienia z martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Błagajmy Chrystusa, Zbawiciela, który nas odkupił przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty udałeś się do Jerozolimy, aby podjąć mękę i wejść do chwały. Doprowadź swój Kościół do wiekuistej Paschy. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, gdy byłeś podwyższony na krzyżu, Twój bok został przebity włócznią żołnierza. Ulecz nasze rany. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Twój krzyż stał się drzewem życia. Udziel jego owoców odrodzonym przez Chrzest Święty. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty wisząc na drzewie krzyża, przebaczyłeś pokutującemu łotrowi. Odpuść nam grzesznym nasze winy. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty chciałeś, aby Twój Syn przez śmierć na drzewie krzyża uwolnił nas spod władzy szatana. Spraw, abyśmy wiernie Tobie służyli i dostąpili łaski zmartwychwstania. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.